Oh, Jordan. Kayak gini. Kenanya. Wow. Dia kok. Ô cả cự. Ô còn chưa. Kita harus lewat mana? Andra kundre. Panomah. 지소이타니 오시미세 아사마 동성마 지소이타니 오시미세
Musuhi tong hangke ang sini eliminio koks hamani korewo ang norok no jara nai norok tuken ready khorok sana ar jodi ke bonor ya ke aba hekana pai nai moni timuk tui kathang yor sai tongma haing tongkha obo ketal saimia sodonor baptist association no te bagyom tiran nukha angke tabung prothom nugo nongmo pai sok bai jano ekdom tongtho to haima tongkha
Hingkai belai ke kaham decoration rok khlaimani sajokma rok tei rojakma rok bo belai khorok sarangoi kaitono rojabui tonglaio. Tei bo hambai ro joto